Nýjar tegundir í náttúrunni finnast ekki á hverjum degi. Skarphéðinn Þórisson, sérfræðingur hjá Náttúrustofu Austurlands, er þó með eina slíka til athugunar. Þetta er stöðvarkóngur, kuðungur sem fannst fyrst við strendur Stöðvarfjarðar árið 1959 af Antoni Helgasinni. Hann var sendur til sérfræðinga fyrir sunnan, Ingimar Óskarsson skoða hann og eftir mikla skoðan og þá var kveðið upp úr með það að þetta væri sér tegund. Og var kallaður stöðvarkóngur, búkinum superung angulare. Og þá snerist það það hvort það væri stökkbreytt afbrigði af beitukóngi sem er náttúrulega algengur í fjörum eða þessi ný tegund. Og síðan hann er það sjálfgæfur það hefur lítið gengið að finna eintök og skoðan og við höfum fengið mikinn áhuga á honum ef þetta sér tegund að þá er hún sjálfgæf, mjög sjálfgæf er þarna bara mjög takmarkuð svæði og það er náttúrulega passa upp á hana og til að skera alveg endanlega úr það hvort þetta sér tegund þá þurfum við að veiða einn, fá lifandi eintak og DNA-greinan og bera sama við beitukóng og það sem stendur til í sumar það alltaf gaman af því menn hafa ánægði að því sem svona sjálfgæft og nýtt. Þetta verður þá kannski bara stöðvarkóngur svona nýji lagafljótsormurinn. Nú fara allir að kreika að leita stöðvarkóngnum. Ég nú ekki hræddur það. Hann það erfið og svo Sko það hafa fundist örfáir kuðungar upp í fjöru en síðan lifir hann náttúrulega út í sjónum. Þannig að jú, það geti vel verið að menn kæmi og fara að kafa hér og leita og það er eitt af því sem væri hægt að gera líka. Bara leggjast í sjóin og kafa og allt og hvort menn finna hann. En þetta er mér, allavega finnst mér það mjög spennandi og ég held að þetta sé. Að því að þetta er líka, sko, þetta er þá svona austfyrst. Þetta er það hvergi til í heiminum nema á Austurlandi og takmarkuðu svæði. Já, alltaf gaman að eiga eitthvað svona sem bara ykkar. Jú, eins og lagafljótsálmur. Það er ekki bara einstakir kuðungar undir smásjónni hjá Náttúrustofunni. Risavaxnir og framandi farfuglar hafa verið að láta sjá sig á svæðinu undanfarin ár. Það eru trönur, grátrana. Þær hafa verið sjaldgæfir flækingar á Íslandi. Þeim hefur reynda fjölga á síðustu árum af því að stofnin að stækka í Evrópu. En það gerðist 2012 að hreindýraleiðsögumaður sem var á eftir hreindýrum á úthéraði, hann fældi upp skrítinn unga háfættan sem var hljópa undan honum og hann vissi ekki hvað það var, en fljótlega flugu foreldrarnir upp og þau eru engin smá smíði, vængkafið er svona 42, þetta eru stærri fugla en meira vængkafið heldur en haförninn. Og þarna var sem þessi í fyrsta sinn staðfest að grátranan hefði vert á Íslandi. Og síðan 2012 þá hefur verið reynt að fylgjast með þessum fuglum. Okkur tekst ekki alltaf að finna það af því að þetta er stórt svæði, þeir þurfa votlend svæði. Og síðan 2012 hefur svona flest eða mörg ár fundist par með unga og í hitti fyrra voru með tvo unga, annars bara einn unga. Og við vonum bara að þetta haldi áfram og þeim fjölki ektur rólega. Í fyrra voru þeir sex eða þannig að það var pari með ungan sinn og á sama svæði voru síðan þrír fullorðnir fuglar. Þeir verða ekki kynþroska fyrir 4 ára þannig að kannski er þetta unga sem að fæddust þarna á þessu svæði á Austurlandi og það er bara mjög spennandi að sjá hvað gerist í framtíðinni. Grátrönur höfðu verið útdauðar á Bretlandseyjum í umtabil 400 ár en nú er stofnin í endurreist þar í landi. Bretar stóðu líka frammi fyrir því að þeir höfðu aðallir hefði getið grátrönurnar út á gattin. Það er bara átaður upp fyrir 400 árum og til marsnum það hvað ásóknir var mikil er nefnt að 1251 þá hélt Hinrik annar jólavíslu og á borðu voru 115 grátrönur. Þannig að þeir kláraðu bara. Þeir eru þá eru mjög hamingjusamir með þessar sem að námenn landa sjálfstáðum og síðan hafa þeir frá 2010 farið til Þýskalands og náð sér í egg og klakið út á Bretlandseyjum og hafa síðan sleppt kannski 40-50 fuglum á hverju ári þannig að, og dreift um Bretlandseyjar. Ætli þið að fara í einhvern svoleiðis búskap? Nei, við bara vonumst til þess að þessi stopps, þetta verði náttúrulega þeir sjá til þess sjálfir.
En við getum kannski nota tækifærið og nú erum við búin að sýna myndir af þessum kuðung og þessum grátrönnum. Þannig að ef einhverju sem eru að horfa á þetta viðtal sjá eitthvað þvílíkt, geta kannski bara haft samband við Náttúrustofu Austurlands. Já, og þeir hafa gert það í gegnum tíðina og menn taka eftir þessum fuglum því að þeir eru það stórir og öðru í þeim astana sem menn þekkja. Þannig að sem betur fer að þá reyðum við okkur mikið á upplýsingar frá heimamönnum og síðan hafa verið að sjást víða landi þannig að hver veit að hún kannski reynir fyrir sér á fleiri stöðum en endilega hafa samband við okkur eða aðra náttúrustofur eða náttúrufræðistofnun Íslands.